Oromiyah rakkaakaya ibi koqsoh fidereeshin Cafar rakkaakaya kaayi tabanke koona karma kaayi addah yan ibi koqsoh dokoniyoy dissimeh yanih maaliya ke ibi koqsoh cokoluy aben. Oromiyah rakkaakaya ibi koqsoh fidereeshin saqalah yanih yan Gifta Firomsa Leggese elle yasqesseh yan innalay tabanke koona karmak addah yan ibi koqsoh digir abenetiyey dissimeh yanihey arqihey taqqak wadirey keenihey dagardik qaddoloy faddimma intah tanin kibakay hangi keenet lukukoy taamitak giroon waanah yanin miiqaddoysem. Tunnah kaaduy Cafar rakkaakaya kaayi qundaaneytake dagardik biirokoy naqarsi saqalah yanih yan Gifta Maxammad Qummaday Oromiya kaayi ibi koqsoh fidereeshin abenih yanin cokoluy burale intit yableenim akkesinnim asqassukuy gadda keenih gaqseek lakalay qundaaneytey geenih yanin saamit fooqah iyyaanam faddintah tanimiy kassiisem. Annah yan cokolu qundantik nablem hinna. Aham kaddat yaay. Eddey ni rakkaaka qaddolu, ni biiro qaddol, edde sugnin hali naaqak ni gusah yan miiqabtuk inni missabbataha, bagu kul sali gadda keenih gaqsa. Ahak taysim neke Oromiya qaddolu. Nanu keenfan akah cokolu akah gennanni qaddol taamiten nu mussabbataha, qundaaneti ossobbay, macnah yallen fal tan disipiliin illa haytenihi, keenit miraqsin taanam. Kataya kaaduy federaala kaayi ibi koqsoh fidereeshinikey taama seltama kaadoh adoytah yanih yan Gifta Cali Miraq Maxammaday ta saami arqihey cokoluy tatreh yanih yan 10 sanetih addatay sugtem akkesinnim asqassukuy akah yantifiqen innake taqallih kaadukuy barittohuy hangi aqayuk giraanam faddintah tanimiy kassiisem. Seedayti bari hadaf lem faddinta. Awa isin geytenna sebi gere 10 sanata, Allahu aclam, gere ge qundaaneytimi ana missabbataha. Gere 10 sanata, 10 sanata, Cafara ibi koqsonummaha ka edde sugte tacbite tankih naargehi. Isini inki Cafar ibi koqso federeeshinik qambaltaana, biirok qambaltaanam hinnayi, hadaf li toonum faddinta. Sinni bari toonum diggattaanam faddintan, booral koqsol, asaaku ikonomi qaddol tani missabbataha, tatyal diggattenihi yamaate koona sanato kadrih, insha Allah, national team sinna bilen fanna missabbataha, hayti kibbaisay. Kalah kaaduy Cafar rakkaakaya kaayi ibi koqsoh fidereeshinikey taama seltama kaadoh adoytah yan Gifta Ibrahim Muktaaray tama dissimeh yanih yan ibi koqsoh dokoniyoy gaali koomal muggaaqimey fooqa fanahay ibi koqsoh qaddoluy Cafar migaqay fayya akaqan innahay farmooyta tursem. Ibi koqsoh digirsah yan, digirseenak dabbahaanamay, ela qundaaneyta faddimma yah yan saamaanay, edde digiraanah yan koqsoh hagantala, dudda haynamala, nanu coklennoy, ni migaqala, nanu ninna. Coklenna arquku, akkel coklaanah yan kilebi, tabanke koona sanatateni, gaali koomah migaqal. Qundaaneyti, Cafar qundaaneyti, gaali koomah migaqala, habbal simi waah, kaadu niiqleh tanih tan. Maysol giraana gidihi, gaali koomah migaqal. Kaadu cajaa'ibik tanimih nanu, wo migaqenneh ma qundaaneyti duma kaadu, wo migaqluk digirak sugemi kaadu, ken aydaka kenisah yan, aydaka kenitake qundaaneytinih warsemi, fooqa fooqa Cafar koqso kaadu, ibi koqso fayya ille haanah yan qaalatat kidunun kibal ken ilinohuy. Illa qabol kaaduy Cafar rakkaakaya kaayi ibi koqsoh fidereeshin saqalah yanih yan Gifta Maxammad Yayyoy ta saaqatak abbarukuy awlaytiinoy Oromiya kaayi ibi koqsoh fidereeshin siinik bee faddimma intah tanimiy ken siinik wagitta iyyeek lakalay akahay solteenih tanin hadafay araqat haah yan maratak keenim faddinta arqukuy addoysem. Oromiya ibi koqsoh federeeshini akkeli qundaaneyti pirojekti hayyehi wo pirojektiki faddimmi tamisi kibaka faddinta tani tan qaddoh baahami fayri luke meeteni missabbataha ken gabal sina hayna tiyak dabba haytehi kulli sinnaanimi sun sinik wagiitelo. Into wagittama akkel isporti dagar wagiitelemmaya raqatah tanimi sartanak wagittek, hakiimik wagittek, ke wagiitele sun ke tiya sina beloonohuy, tohi sabbatah barsaluku, sinkah diseeni hayn haagidaaraguku, labhatak keenim faddinta. Sinni rakkaakay migaq fayya haytaanam faddinta. Nagay yanih yan, digirah yanih yan urrukah takken inna ta qundaaneek miqennal emmisseeniki, wo dagal isin tobleenih tanim mari maadeh yan arah maadak maahsetto. Niya qalbi digga hayteen. Qalbi kah tiyabteeniki tokkih hamaasetto. Tokkih tamaateenik gidihi tacbataanam faddinta. Maskadane kattata tanto bukkoy hak dagal yofe sugeh inih yanay taabuh kaafote sene sarakay girak sugeh inih yan daykatonna. Oromiya rakakay kibi kucso federation Cafar rakakay altabanke koona karma kadda inih yan cundanayta sartanay kucso cukul abe inih yan daak sugte xiggil yan daak fanah kaxiyom. Itiyophiya Olompik makadoy Belgrade il gerse inih yan calay leliyase inih yan dalot bahtetanih tana arda bah birey mamadagah axwah guduguduy gersem. Adda fukota hagwal sinda isinu. Itiyophiya Olompik makado baadakay Belgrade il gerse inih yan bura adda calay leliyase inih yan dalot bahi inih yan dokono fatit axwa illih inih yan gudugudu biri gersen. Ta calay leli daha bahtetanih tana arda bakay tiyakte nahtanih tanay arda bina Gudif Tsaggayey ayda kakkanseniti ta dalot yamatu inabah inih yan dooriti luk sugeh yanimke tahala gadda keneh gaxsa adxukuyt sexsem. ከውጤታችን በስተጀርባ እነሱ ናቸው። ያው ለእነሱ ትልቅ ክብር ይገባቸዋል። አመሰግናለሁ። Kalah tanih tan arda beniti ta gudugudulu kattonnahay Itiyophiya ta calay leli nakay to xadda kah ta birenna abteh tanih ya kattonnahay ta calay leli ayda kakkanseniti inabah inih yan dooriti digirteh tanih masxasukuy kalah kattonnahay ta bisleh inih yan dalot kah yamatinna tamiteh tanih tan dagortihi Itiyophiya kay Atletik Federation ke Olompik makado kul sale gadda gaxse inih yaninimitan bullem. Itiyophiya ka atletikse erga miraxisage geddeh tanih tanay gefti Ababa Yosefey ta calay leli ta bisleh tanih tan maysoka katamatu dicinteh tanimi inkittinani neki deggaluk sugte madxukte sexseh tanimke tahal kattonnahay Itiyophiya ummattay ta bisleh inih yan dalot bah nemihi unka curufantena adxukuyte sexsem. Ta axwa ke mamadaga guduguduluy geytimeh inih yan Itiyophiya kay caada ke turizim malaka kay isporti daddosi malaka detah inih yan ambasadara Masfun Cherinnatay ni baado ya wahidde tanih tan baado haddake afa baado kuytetil inih yan tacbiku tay ta bisleh inih yan dalotuy bahe inih yaninimke barsalukuy mango sanotahay nit calaltah tanih tan baadoday wadir wagi takabtenih tanin maysoh unka curufantena adxukis xesseh yanim. የዘወትር ተፎካካሪዎቻችንን በአፍሪካም ይሁን በዓለም አትሌቲክስ አውድ ላይ ኢትዮጵያን የሚፈትኑ ተፎካካሪዎቻችንን ሁሉ ወደኋላ ተመልክተን የተመለስንበት ወቅት በመሆኑ እጅግ የሚያስደስት፣ እጅግ የምንኮራ መሆኑን በድጋሚ ልገልጽላችሁ እወዳለሁ። Tahal kattonnahay xiggi laka yayse inih yan dalot yamatuhuy barsalukuy Itiyophiya ka Atletik Federation ke Olompik makado fanala yanih yan tacbi afdagukuy namma fantena inkihi baado tamitamak makka cuk yayse inih yan dalot kah yamatinnahay xalli abanan faddintah tanimi kassisem. ለብሔራዊ ክብራችን ቅድሚያ በመስጠት፣ ደግመዋለሁ፣ ሁሉም አካላት ለአትሌቲክሳችን ውጤታማነት፣ ለኢትዮጵያ ሰንደቅ ዓላማ ከፍ ማለትና ለብሔራዊ ክብራችን ቅድሚያ በመስጠት የመፍትሄ አካል እንድትሆኑ በዚህ አጋጣሚ ላሳስብ እወዳለሁ። Ta gudgudul Itiyophiya kay Olompik makado kuy president yanih yan Doktor Ashabir Walde Giyorgis. ስህተቶችን በሁሉም በኩል ይኖራል። እኛ መልአክ አንሆንም፣ እነሱ ሰይጣን አይሆኑም፣ ቫይስ ቨርሳ። እና ሁሉም ተደጋግፎ ለአንዲት ኢትዮጵያ የሚቻለንን ሁሉ ማድረግና መደገፍ ያስፈልገናል። Namma fantenani baado tamitah tani masxasukuy tahal kattonnah wayyi hudduru yanih yan tacbi afdagukuy foca fanah yayse inih yan dalot kah yamatinna habun wanah yaninimke tahal kattonnahay tofeh tanih tan dago tacbitte tan fadaggamuh walalun wanah yaninimi yisxesem. Itiyophiya ka Olompik makadoy Belgrade il gerse inih yan leli daha bahteh tanih tan arda bahay 100000 axway tonnah kadoy birri bahteh tanih tan arda bahay malxina 16,000 nahas bahteh tanih tan arda bah kattonnah 50,000 axwa taxayu diciteh tanim tumbulleh tanimke gaba hagleh haysteh tanih tan dagorti kattonnahay 30,000 axwa yaxun dice inih yaninimi tumbullem. Ta gudguduluy arda bay xiggi laka yayse inih yan dalot kah yamatinnahay wacdi guluguluh gaxanan faddintah tanim yisxeseni illa xabuhuy Belgrade calay leli namma dahabay birri ke nahas kah tamatinna habih inih yan ayda kakanisena helew fidagumuhuy 300,000 axwa tan taxumu diciteh tanimi timidgem. Ayyamak illa xabot gerse inih yanin bara barsaleh tan Awropa baadora gerse inih yanin ardal Itiyophiya arda ba sayyo ke labahal inkihi mayso orbisak timiteh tanimi tumbullem. Dafakota hagwal sinda isinu. A big win for Ethiopians in the just concluded 2022 Rome Marathon on Ayyam illa xabot gerse inih yanin ardi calay leli Awropa baadorak bara barsaleh tan baado gerse inih yanin calay leli Itiyophiya arda ba labaha ke sayyolu mayso orbiseh tanimi tamidgem. Xilyanak Romul gerse inih yanin maraton calay leli Itiyophiya arda ba labaha ke sayyol mayso orbiseh tanimke labahalay Fiqre Baqqale yanakayto xaddoh awcukuy sayyol kattonnahay Sisali Dessa yanakayto xaddoh tawcu diciteh tanimi tumbullem. Ta arday labahal gerse inih yanin yalay Fiqre Baqqale gale yanekaytoh caddoh awqukuy ta ardal kaattonnahay yayseh inih yan saacatay kaha yan kutbennah abudiceh yanim ke 18 sanata kafalay Keeniyah ardaabah gabah sugeh inih yan saaca eddey yayseh inih yan ardatak kudiicteh tanimi tambulem. Nammahaytoh caddoh kaattonnahay ulih biyah ardaabeeni awqukuy siducaytoh caddoh kaattonnahay Morocco elle tewceh tanih tan ardatak kudiicteh tanimi tambulem. Sayyul kaattonnahay Sisay Dessa yanekaytoh caddoh awqukuy ta calay leli yayseh inih yan dalotuy bah tudiicteh tanim ke nammahaytoh caddoh kaattonnahay Keeniyay siducaytoh caddoh Itiyopiya tawcudiicteh tanimi tambulem. Istanbulul garseh inih yanin gaarab maratoon calay leli kaattonnah sayyuluy Keeniyakay Helen Obiri yanekaytoh caddoh tawcudiicteh tanim ke Itiyopiyak kaattonnahay Tsahay Gammachuy nammahaytoh caddoh tawcudiicteh tanimi tambulem. Labahal garseh inih yanin calay leli Keeniyah ardaabat yakkonahaytoh caddoh awqukuy barsaleh tanih tammayso orbisseh tanim ke Isbeenil garseh inih yanin ardih calay leli Itiyopiyah ardaabakay Muktar Idris yanekaytoh caddoh awqukuy isi saacatille yaysa sudiceh inih yan mayso orbisseh yanim ke ta ardal kaattonnahay nammahaytoh caddoh Isbeen ardaabay siducaytoh caddoh kaattonnahay Uragay ardaabe yawcudiceh yanimi tamidgem. Muktar Idris ta calay leli isi saacata yaysa sukelle iseh inin dubukinnay kaattonnahay Isbeenil garsaanah inin tabisle ardih calay leli yayseh inih yan saacatay geysiseh inih yan ardaabe yakkudiceh yanimi tambulem. Sayyul garseh inih yanin calay leli kaattonnah Itiyopiyakay Yaalamzarf Yaaloy rekarde abbalukuy barsaleh tanih tammayso kaattonnah abtudiicteh tanimi tamidgem. Maskadani katatahtantoh bukoy luksun han dagar diggahoy tamaxelaksu dagar diggahoy titalisin luksu temiyo Maxamed Oyo ligammukum cukracay meekassoynam.